en utilisant un poisson mort. On peut attirer un ver de presque 3 mètres. C'est le ver de la mer, un annélide carnivore qui passe sa vie enfoui dans le sable. Seuls ses tentacules dépassent. Le Lazarento reste tranquille. Avec ce genre de voisin, mieux vaut se faire discret. Étrange, mais tu sais qu'un jour, ça va poser problème. Ces tentacules ressentent la moindre vibration autour. Et si un malheureux touche cette saleté, l'attaque est instantanée, violente au point de couper un poisson en deux. Pendant l'assaut, il injecte une toxine redoutable qui agit comme une enzyme. La victime commence à se dissoudre vivante, devenant une sorte de bouillie, tandis que le monstre l'avale entièrement.